Helo pawb, fi, Mared Williams, ydy'r gawres Cymraeg heddiw yma, a dwi'n edrych ymlaen i ateb cwestiynau seren a sbarc, felly ffwrdd ni. Dwi'n cweith yn cofio be oedd uchelgais fi yn yr ysgol gynradd, ond dwi yn cofio bod ni'n rili mwynhau gwersi cerdd, ond ni hefyd yn mwynhau be oedden ni'n neud tu allan i'r gwersi cerdd, sef eisteddfodau ysgol bach, eisteddfod tail ond digwydd bob blwyddyn, ac oedden ni'n cystadlu ac yn cael rhywbannau bach cynta ail a trydydd, a dwi jyst yn cofio bod fi'n mwynhau creu cerddoriaeth. Bellach, dwi yn ganwr, yn gyfansoddwr ac yn actor, felly dwi'n recordio, perfformio a sgwennu caneuon fi, a dwi hefyd yn cael gigio efo grŵp o gantorion sioeau cerdd, a dwi'n cael gwneud clyweliadau, auditions ar gyfer sioeau gwahanol o gwmpas y wlad. Mae siarad Cymraeg wedi helpu fi lot yn enwedig fel cerddor. Pan o'n i'n ysgol uwchradd, ges i ymuno efo band rock a phop, ac oedden ni yn gigio, yn cystadlu yn brwydr y bandiau, a gathon ni recordio album, a so ni ddim wedi gallu gwneud hynna heblaw bod ni yn siarad Cymraeg. A hefyd mae siarad Cymraeg wedi cyflwyno fi i'r sîn gerddoriaeth Cymraeg sydd yn gyffrous iawn ar hyn o bryd, a hefyd i'r byd theatr yma yng Nghymru. Fy uchafbwynt i yn fy ngyrfa hyd yn hyn ydy dwi'n meddwl perfformio rôl Branwen, prif rôl yn y sioe, a nath hwnna deithio Cymru llynedd, a nath ni perfformio i 11,000 o bobl, ond hefyd uchafbwynt arall ydy cael mynd ymlaen fel Eponine, cymeriad Eponine yn y sioe Les Mis ar y West End. Oedd hwnna yn gynnwrf dwi erioed wedi teimlo o'r blaen ac yn brofiad anhygoel. Mae perfformio mewn eisteddfodau bendant wedi helpu fi fel perfformwraig. Nath o helpu'n hyderu trwy perfformio o flaen panel, mewn clyweliadau gwahanol, rhagbrofion, a mae perfformio o flaen cynulleidfa yn brofiad pwysig iawn, dwi'n meddwl yn ifanc. A nes i hefyd darganfod lot o lenyddiaeth a cerddoriaeth Cymraeg drwy gystadlu yn yr eisteddfod, a dwi'n meddwl swn i ddim wedi darganfod heina fel arall. Fy hoff atgof fi o berfformio mewn eisteddfod ydy, dwi'n meddwl mynd i ymarferion parti Dyffryn Clwyd bob wsos. Oedden ni'n cael dysgu o Lawan Gwerin a cerdant o dan arweiniaeth Le Owen, a oedd o jyst yn griw o ffrindiau hwyl a chefnogol iawn. A dwi'n cofio mwynhau hefyd cystadlu ar yr Unol Treger. Yn gyntaf, dwi'n mynd i herio chi i gynnal eisteddfod talentau ar ddiwedd eich dydd ysgol yn y Gymraeg. Gewch chi ganu, sgrifennu cân, deud joc, adrodd neu dangos unrhyw dalent arall. Athrawon, cofiwch dynnu lluniau a'i postio ar gyfryngau cymdeithasol eich ysgol gyda'r hashnod Cewri Cymru mwyn cael cyfle i ennill bag o nwyddau e-ysgol. Pob lwc!